Selamat malam Ibu. Saya di sini perawat Muhammad Ramadan. Di sini saya akan membantu Ibu untuk memeriksa batu efektif. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Baiklah. Selanjutnya saya akan mempersiapkan alat-alatnya, yaitu air hangat dan kantong plastik yang berisi tisu atau pasir. Selanjutnya, Ibu ikuti langkah-langkah saya ya. Yang pertama, Ibu minum air hangat lebih dahulu. Selanjutnya, Ibu tarik nafas sebanyak 3 kali dan keluarkan dari mulut. Dimulai dari sekarang ya Bu. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Yang ketiga kalinya tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Baiklah, itu saja langkah-langkah batu efektif dari saya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.